Abo baxhasa elinyathelo bathi ioli kunye nerhasi enokuthi ifunyanwe kwiilwandle zeli ingaveza inxalenye yobutyebi beli lizwe, idale nemisebenzi kananjalo. Kodwa ke kukwakho nenkxalabo yokuba oku kungaphazamisana nendalo. Urhulumente uthi wavelele onke amabakala okunciphisa ubuzaza obuyanyaniswa nokukhangela ioli elwandle. iMpuma Koloni lelinye lamaphondo angadevelopanga. Sifuna into yoba liphuhle eliphondo lase-Eastern Cape ukwenzela libe negalelo kwi-economy yelizwe. Uba singayaka ke le economy ye-energy izawuza umahluko omkhulu. Imining yenza kakuhle kodwa ishona ngalo mlenze we-energy ukwenzela uba iphuhle iSouth Africa ne-Eastern Cape in particular. Kanti ubukumkani bamampondo buyalithakazelela eliphulo. Kuba sisaziwa njengeyona region ephuwa apha eSouth Africa, yonke into enokwenza nento enophuhliso siyayamkela. Kodwa ke nento ene-environmental impact assessment kuba uba izomosha i-oceans economy and i-environment kofuneka kuthethwe ngayo. Inkqubo yokuthetha-thethana neenkosi iqukunjelwe kule nyanga izayo. Kusenjalo, inkundla ilimisile eliphulo lokukhangela ioli nerhasi kwiilwandle zeli. Abalobi abasakhasayo bamile ke endleleni karhulumente yokuncediseni inkampani yaWashell ukuba ikhangele ioli elwandle. Ndingulubaba lotata kwiindaba ze-SABC, ndiseFlagstaff.